Actually kaham no ingkha karon sarsong je schedule no je kaise change khaika puila hangka kai kini galaraun tini select na tongmani jangkai borok saka je no tini rehearsal sini sini nai khana no select tong sini sarsong je amake sujug mani belai kaham ingkha hema tong tang sak no ang to perform khaipai kya ba rehearsal khaipai kya mokol bai bukhani kok manabo perform khaipai kata kaham dong ka kobikong no sanai ang program to khano khayo tai o tabuk sing je perform khai tongmani o jaga ba ang 4 থেকে 5 bar hai perform khaikya ya ba haita nok rok to hana hene ro Gege agir ko ta kana notice ko Mizu ajol, bang ma ajol, India ajol, ini ko tong. Itu ma duta ni taklay di suwo potong pil ga ni pila aja di pil man. Bobo hayro ma tong ka. Ta bobo hayro kun kana pil ga man. abo to sartoma hambaya phari hambasi ya pharbaya tai sini jo to ti bro sarok bo jer tabmung kereng hai ka ba kami beser sujug manya ngi tong rok ang bo khoroksa adol ni sing khobjago amo belai bokha tong thaka aba haike sujug re mani bagai ba ama haike opportunity re mani bagai sino Terus kan bobo hayke te wan su to ni te ka hamka ta ngani ba. ni abo to obviously wan sug nanya sak sak ni Kan ke ni ga sele ka ka ga aro no ni ni ko ra ko se ko na re tabmung to borok na select khairo horo bor kabang mar tabmung ro horo ta gabung bisinge sing kaise tos khaye sing o jaga pathoma khaye aba haike ni tam ro ka. ang to as a student no Kumulung Degree College third semester pori jeng Ni sini. mungani Subhas Debroma kami Moharam Sonasorong para thank you Mokong bai bukhani ko sajate ko Mokong bai bukhani ko sajate ko Jibu bukhani ko maui thago ima tumi ko mukha ko bayo Go by who can't be
video untuk sebuah